gerbe déposée par Madame la maire du 8e arrondissement de Paris. Poème d'Alan Seeger, jeune poète américain, engagé le 24 août 1914 dans la Légion étrangère, au 2e régiment de marche créé à Toulouse pour y recevoir des engagés différents. Né à New York en 1888, diplômé de Harvard en 1910, il était venu à Paris en 1912 pour y mener une vie de bohème au quartier latin. Il participera dès octobre 14 à la bataille de la Marne, dans les marais de Saint-Gon. Il sera au chemin des Dames du 27 octobre 1914 au 17 juin 1915. Puis, de nouveau, il combattra en Champagne. Malade, il sera hospitalisé à Paris et à Biarritz de février à avril 1916. Il rejoindra son régiment dans la Somme où il sera tué le 4 juillet 1916, jour de la fête nationale américaine à Bellois en Santerre. Porté disparu, ses restes seraient inhumés dans l'ossuaire numéro 2 de la nécropole nationale de Liron. Il fut décoré, à titre posthume, de la médaille militaire et de la croix de guerre 1914-1918 avec palme. Une stèle lui a été dédiée dans le massif de la forêt des écrivains combattants, morts lors des Premières et Secondes Guerres mondiales, sur les communes de Combes et Rosy, dans l'Hérault. Alan Seeger, peu de temps avant sa mort, avait écrit à une amie « Nous allons attaquer demain. Nous avons l'honneur de faire partie de la première vague. Je t'écrirai immédiatement si je m'en sors. Si ce n'est pas le cas, la seule chose qui me soucie, c'est ce qui arrivera à mes poèmes. » Son poème le plus connu, « J'ai un rendez-vous avec la mort », fut écrit dans les tranchées. I have a rendezvous with death at some disputed barricade when spring comes back with rustling shade and apple blossoms fill the air. I have a rendezvous with death when spring brings back blue days and fair. J'ai rendez-vous avec la mort sur quelques barricades contestées, quand revient le printemps avec son ombre frémissante et que l'air embaume de la fleur des pommiers. J'ai rendez-vous avec la mort, quand le printemps ramène des journées bleues et douces. Dieu sait qu'il vaudrait mieux être au profond des oreillers de soie et de duvet parfumé, où l'amour palpite dans le plus délicieux sommeil, coup contre coup et souffle contre souffle, où les réveils apaisés sont doux. Mais j'ai rendez-vous avec la mort, à minuit, dans quelques villes en flammes, quand le printemps revient vers le nord cette année, et je suis fidèle à ma parole. Je ne manquerai pas ce rendez-vous. On My Familiar Ear. Poème de William Noel Hodgson, jeune écrivain anglais né en 1893.
Il quittera Oxford pour s'engager dès la déclaration de guerre et publiera des nouvelles et des poèmes sur ses expériences de la guerre. Débarqué en France le 28 juillet 1915 avec le 9e bataillon du régiment de Devonshire, il recevra la Victoria Cross en août 1915 pour un acte de bravoure exceptionnel lors de la bataille de Loos. Nommé lieutenant, il sera tué le 1er juillet 1916, premier jour de la bataille de la Somme, dans le No Man's Land, précédant une tranchée allemande qu'il tentait de prendre d'assaut avec ses hommes. Son corps fut récupéré et rapporté dans les lignes anglaises, avec celui de 160 autres soldats anglais. Ils furent tous enterrés dans un petit bois appelé Mansell Copse. Leurs tombes furent regroupées après-guerre dans le cimetière de Devonshire, près du village de Mametz, sur la route reliant Albert à Péronne. Ces tombes, placées à faible intervalle, indiquent qu'il s'agit d'un tombeau commun, placé sur l'ancienne ligne de front britannique, telle qu'elle était située le jour de l'attaque. Une plaque commémorative, située à l'entrée du cimetière, porte cette fière inscription. Les hommes du Devonshire ont tenu cette tranchée, ils la tiennent toujours. Voici les derniers vers du poème de William Noel Hodgson, juste avant sa mort. I, that on my familiar hill, saw with uncomprehending eyes 100 of the sunset spill. Then fresh and sanguine sacrifice, ere the sun swing his noonday sword, must say goodbye to all of this. By all delights that I shall miss, help me to die, oh Lord. Du haut de la colline qui m'était familière, je vis, incrédule, une centaine de vos couchers de soleil déverser leurs frais et sanglants sacrifices. Avant que le soleil n'abatte son glaive de midi, je dois faire mes adieux à tout ceci. Pour toutes les joies que je vais manquer, aidez-moi à mourir, mon Dieu.